Lôn na lôn baca artikel saboh. Awak Iran. Meunyoe kon Iran, Afghanistan. Awaknyan na grup band. Artinya grup nyanyi. Ha, nyanyi hai putrai, meulagu-meulagu ngon bahasa Arab, kadang kasidah, kadang nyoe, kadang jih. Tapi na ipakai alat nyang geularang dalam agama, nyang geukheun alat lahwet. Tiba-tiba ngon nyang meuninggai sidroe. Ngon nyang ka meuninggai nyoe hai ureueng Islam. Gobnyan arti, tapi na geuseumayang lumpeue na. Man buet nyang peukeurjaan nyoe. Até muda-muda meuninggai pih teungoh muda cit. Lé ureueng nyang ka meuninggai geupeulumpoe droe geuh bak ngon nyang mantong udeb, nyang bahwa nyang deuh ngon izin Allah, ngon gobnyan dalam keuadaan teusiksa, dalam keuadaan susah di alam barzakh. Geulakée bantu bubé raya. Lé ngon nyoe geutanyong pakon keu ikam. Ah watée teukeujot bak teungeut teutahe-tahe, kon siuroe geumeulumpoe, kon simalam, meumalam-malam. Akhirnya geuduek sabe keudroe-droe geubaca, geumeudoa ramé-ramé ngon nyoe beugot di Allah Taala di alam barzakh. Geumeuseudeukah, geuibadat, ingon nyoe teutap lagée biasa. Ikheun lé ngon-ngon nyan, kiban cara peue ka salah teuma jih. Nyang tanyong nyan ka nyang ka hana salah, geuseumayang na, dumpeue na, dan han geutem jak barangkaho nyang hana geuseumayang, nyan ban taat ureueng. Rupanya gobnyan jameun gita. Gobnyan geumeu'en gita dalam grup nyan. Uroe nyoe keusimpulan, lheueh keujadian lagée meunan, dudoe karena geupeuizin lé Allah Taala, geubuka rahsia lé Allah, karena doa-doa teuh geuibadat kadang jameun. Ha, geutulông lé Allah Taala deungon ngon, lagée tanyoe tameulumpoe. Karena di tanyoe jameun tameulumpoe, kon mak jih dalam agama lumpoe. Meunyoe jameun beurujih-beurujih, lagée nyoe hom hantom tadeungoe lé. Meunyoe tanyoe mak teuh ka meuninggai, ayah ka meuninggai, karena kadang-kadang deuh lam lumpoe, nyan seupôt singoh na khanduri rumoh nyan. Karena deuh tangieng mak teuh tahe geusang mak tanyoe ka meuninggai. Geupeulumpoe lé Allah Taala simalam, deuh lam rahsia teungeut, mak tanyoe geuduek tahe geungieng han geupeugah-peugah haba. Lagée ureueng susah that-that. Nyang hana luka-luki geuh. Cuman na geuwoe sang rumoh, sang-sang geulewat keu rumoh geungieng sagai keu rumoh. Geubeudôh geujak aju. Lagée ureueng beuh até. Ataupun teungoh tangieng tanyoe mak tanyoe teungoh dalam brat sakét. Ha, lam lumpoe teuh mak teuka meuninggai, preuh teukeujot. Nyan meunan taceurita bak ureueng nyang leubeh tuha, tapeugah ilôn lam lumpoe geumah. Putra ka lumpoe nyan. Lôn lumpoe mak lôn sang-sang ka meubajée geutan geuduek tahe geuh. Bajée-bajée meunan-meunan geusôk. Meujeuleuba peugah na timang geubagée. Alah, ya aneuk dua tameudoa mak ka, tamak gata beupeuamphon desya lé Allah. Hanya putra nyang na muda, putra nyang na sajan geuh, kajak jroh boh manok meudua grét, kaheu aneuk yatim meudua droe, ka bi khanduri ka niet beutrok pahala keu mak. Nyan mak droe keu teungoh susah geuh idéh, teungoh geulakée bantuan. Nyan tahe geuh karena hana ureueng tulông geuh. Dan nyan aca keujadian nyang seubeunarnya lumpoe lagée nyan, nyang model nyan na lam kitab. Ka jeuet nyan dayah. Maka dudoe awak nyoe icok keusimpulan putra, dih peugöt hubungan deungon pihak YouTube, iyue li ubena peudiyue awak nyan. Ka teuka abéh meuli bandum nyoe awak nyan hana meulagu lé, hana sapeue-sapeue lé, hana ipeugöt DJ nyoe DJ jih lé, putra lé DJ nyan biya, ukheun kutong kudukuet tan. Neutanyong bak awak teuh, bak awak nyoe, tanyong awak nyoe. Jadi, 'oh watée ka lheueh dipiôh, ka dihapus mandum, ka ipiôh biet-biet, padahai teungoh maju that. Barô ilumpoe balek, nyang bahwa diucap terima kasih lé ngon nyang ka meuninggai, lam lumpoe cit diucap terima kasih, nyang bahwa ureueng droen ka tulông lôn. Desya jariah. Ureueng ka meuninggai, gamba geuh mantong tinggai. Ha, geutanyoe ureueng nyang geujaga aurat, bék tajak tipék aurat geutanyoe. Memang kon langsong geutanyoe tapeuleumah aurat inan. Tapi ureueng nyang kalon, nyang ureueng kalon nyan asar, beukasan. Peue huköm takalon ureueng lam HP hana ipakée aurat? Ureueng agam geukalon ureueng inong hana itôb aurat, ureueng inong geukalon ureueng agam hana teutôb aurat. Desya tidak, yang kita lihat adalah asar. Nyan sama lagée tanyoe talôh droe teuh tadong ikeue ceureumen, tadong ikeue mari nyang na ceureumen. Meudeuh teugamba droe teuh idéh, nyang geutanyoe nyang teuh, peue ata nyang meutipék bak kaca ataupun nyang dong i luwa? Ata i luwa, meunyo ata jih cahaya, beukasan, bayangan. Tapi meunyo ureueng nyang tukang kalon, dibayang seolah-olah nyan nyata, nyang udeb, ijak pikeran di macam-macam jiôh, ijak kai meuhayal gob, ngon deuh inyeuk aurat geutanyoe, nyan ka desya. Tanyoe desya, ureueng peuleumah aurat bak HP ataupun bak TV, bak media juga desya. Desya jariah. Meunyoe mantong na ureueng peubuet salah ngon keujadian nyan, maka nyan salah besar. Dosa. Nah, maka oleh karena nyan, geutanyoe tacoba taimbangi. Ha? Nyang tapeugah nyoe putra saling mengingatkan. Semuanya kita punya kesalahan. Adak ka salah tapeubuet, geutanyoe tetap na harapan cék lam até teuh, até tuha teungoh tataubat, meunyoe na reumpok tuha. Geutanyoe dalam harapan teuh, Allah Taala beugeupeumaáh geutanyoe, tapi bék tapeuulok-ulok agama Allah. Semoga sadar. Meunyoe teukeudi lam HP nyoe göt mandum, ék göt ureuëng mandum lam HP. Donya tu, hai tem göt mandum. Tapi meunyoe ramé göt ngon hana göt, keu lheueh buet ureuëng hana geuteupeue nonton laén, geunonton ata nyan lah. Boh inoe contoh kupeugah. Geutanyoe baroe jih na TV gampông. Paleng hayeue teknologi dalam gampông TV. Watée hana lé siaran nyoe siaran jih kan filem si Unyil tanonton kah. Filem Pak Raden. Tahi ngon wakah, gohlom lahé mak kah. Filem Pak Raden nyan gohlom lahé, bék lé kah mak kah gohlom lahé. Hai nyang mak jih gohlom lahé. Ha, muda geuthan. Ha, teukeudi meunyo ka lahé, hana geuteupeue, bagian nonton si Unyil jih. Ha. Jadi, watée ka hana siaran laén, nyang siaran nyan TV hitam putéh jameun, adak hitam putéh lagak. TV hitam putéh nyan duek ureuëng tan taturi, nyan nyang teuh musoh, nyang teuh kon, nyang teuh aneuk muda, nyang teuh kon aneuk muda hana taturi. Bajée sabab dua macam, putéh ngon itam. Putra Yusuf, ho. Nyang keu nyan nyang deuh. Hana meuricét inan. Nyang woe keu putéh, putéh bandum. Nyang woe keu itam, adak mirah, itam cit deuh, hana deuh mirah. Sabab nyan TV hitam putéh. Tapi ureuëng jak duek keunan karena hana laén. Ha, semoga nyang na deungoe nyoe neumeupeugah-peugah. Béklah. Tasiksa mak di dalam alam barzakh, kadang mak ngon yah tanyoe ka geuwoe bak Allah. Oh, mak ngon yah teumantong na lam donya, bék tatamah susah. Sabab maksiet nyang jipeubuet lé aneuk membawai kepada meutamah sempit udeb, banyak dosa itu membawai kepada bertambahnya kefakiran. Kon fakir, kon fakir harta. Mungkin harta meutamah. Ngon gara-gara meunan-meunan meutamah péng, tapi susah juga meutamah. Sabab nyang jaminan seunang kon bak péng. Ha, dan kuwi ju keudroe teubacut-bacut, bék tapeusalah po nyoe, peusalah po jih, peudaleh ureuëng nyoe, peudaleh ureuëng jih. Geutanyoe Islam beumeuhi ju Islam. Pakon teuma tapeuhi droe di Islam? Tapeugah droe di Islam, tapi agama hana teurimong. Até ka toe, até malam bagi fitrah, ka meumpang. Nyang gura si. Peugah droe Islam tu jak cok beudôh fitrah sagai. Peugah droe Islam ngat na pre keureubeuen até uroe raya haji. Meunan lah bahasa jih. Ha, semoga pék rôh tanyoe, pék rôh keuturonan tanyoe nyang karoh-karoh taubat peugah. Putra teuma nyang ka hayeue that tanyoe tapeubuet salah tanyoe. Ha, mi ata nyang salah bék ka nonton, nyang hana pat tatam, bék ka eu. Hana ta-eu lé geutanyoe, soe nyang eu-eu keudeh. Nyang jeulaih geutanyoe ka salah. Putra nyang eunggan that bak han tapeudeh. Peue hana lé geutamat, hana lé geupeuseulamat lé Allah Taala até tanyoe untuk sayang keu agama. Peue ka beutôi geutanyoe zalim lagée geukheun dalam Al-Quran. Tameudoa bék. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Tajak peugah asoe agama bak ureuëng nyang ka geupeuhina droe ngon desya, han geupatéh cara meudoa. Beunci gobnyan keu ureuëng peuingat. Lheueh tapeuingat ibeudôh pakat ngon-ngon. Ijeuet na ureuëng peuingat ibeudôh deuh. Meukuboh-kuboh ibabah. Cukup bahaya. Jadi, andai kata inoe lam donya nyoe hana huköm, uroe kiamat teungku na sidang deungon. Meunyoe mantong tapeucaya keupada uroe kiamat, maka sadarlah. Meunyoe tapeucaya tanyoe na maté, beutôi ngon salah hana taturi. Teutapi Nabi ka lheueh geupeumeuri. Hana meukri bak geutanyoe, nyan kon salah Nabi peugah. Geutanyoe gohlom geubri hidayah lé Allah Taala, gohlom geubri taufik lé Allah untuk muwafakah pikeran, peurasaan deungon ata nyang ka geupeugah nyan.